Welcome back to our story time. Sometimes we think we are not as good as others. Maybe someone can read faster, run faster, and learn faster. This is a story about someone who felt exactly that way. Who has planted a seed before? Do all the plants grow at the same speed? Let's see how it is. The little seed that wouldn't give up. A show musically in a quiet village near a bright blue river. Jilin Piale nire military niga, they say de yuali to yuama, there lived a tiny seed named Pip. Pip lo kore musically to see shire. Pip was smaller than all the other seeds in Farmer Lina's garden. Pipa down to Maji Lina ye, Uyin Chantega, a cha asirite, alone te pobiroma thing. The sunflower seeds were tall and proud. Nijaziria ro yet me mirama go you win joani jare. The pumpkin seeds were round and confident. Even the carrot seeds seemed to know exactly what they were doing. But Pip wasn't sure at all. One warm morning, Farmer Lina planted all the seeds into the soft brown soil. Downdumaji Lina, music lady alongo, pure brown and you shire mijitema saipio like bare. Grow well, little ones, she said kindly. Gangong jitwa jabazi kwe kalero ye so birotuma jinjena ne pure light. Down in the earth, miji aumaro. The sunflower seeds stretched their roots quickly. We will be tall in no time, they cheered. The pumpkin seeds giggled. We'll grow big and round and bright. Pip tried to stretch too. Pip ka lebe duro lo be joza biro amigo santo jire, but it felt hard. The soil seemed heavy. The world above seemed far away. What if I can't grow? Pip whispered. Pip got days passed. Rain fell. The sun warmed the ground. Slowly, the sunflower sprouts pushed up into the light. Soon after, the pumpkin vines began to curl. Pip was still underground. I must be the worst seed in the garden. Pip sighed. Pip got the pincha like. Just then, a gentle voice rumbled nearby. It was Old Root, a wise twisting tree root who had been in the garden for many years. Why so gloomy, little one? Old Root asked. I'm not growing like the others. Pip got pure. Maybe I'm not meant to be anything special. Old Root chuckled softly. Every seed grows in its own time. Some grow fast,
တချို့ကမြန်မြန်ကြီးတယ် some grow slow တချို့ကဖြည်းဖြည်းချင်းကြီးတယ် What matters is that you keep trying အရေးကြီးတာကမင်းဆက်ပြီးကြိုးစားနေဖို့ပဲ Pip thought about that Pip ကအဲ့ဒီစကားကိုစဉ်းစားကြည့်လိုက်တယ် Maybe growing wasn't a race ကြီးထွားရတာပြိုင်ပွဲတစ်ခုမဟုတ်ဘူးပဲ So Pip pushed again အဲ့တော့ Pip ကထပ်ပြီးတော့မှတွန်းကြည့်တယ် Just a tiny bit အနည်းငယ်လေးပေါ့ The next day နောက်တစ်ရက်မှာတော့ Pip pushed a little more နောက်တစ်ရက်မှာထပ်ပြီးတော့မှတိုးကြည့်လိုက်တယ် And then one bright morning ပြီးတော့တောက်ပါတဲ့မနက်ခင်းတစ်ခုမှာ pop ဆိုပြီးတော့မှ a small green sprout peeked out of the soil စိမ်းလန်းတဲ့အပင်ပေါက်လေးတစ်ခုကမြေကြီးထဲကနေထွက်ပေါ်လာတယ် I did it Pip gasped ငါလုံနိုင်ပြီလို့ Pip ကအံ့ဩတကြီးနဲ့ရေရွတ်လိုက်တယ် But Pip wasn't tall like the sunflowers ဒါပေမဲ့ Pip ကနေကြပင်နေလို့မမြင့်နေဘူး Not round like the pumpkins ဖယုံပင်နေလို့လည်းလုံးဝမနေဘူး Instead, Elisa, Pip grew into the most beautiful strawberry plant in the whole garden. Pip ဟာဥယျာဉ်တစ်ခုလုံးမှာအလှဆုံးဖြစ်တဲ့ strawberry ပင်လေးအဖြစ်ကြီးထွားလာခဲ့တယ် with tiny white flowers and sweet red fruit. အဖြူရောင်ပန်းပွင့်လေးတွေနဲ့ချုံမိန်တဲ့အနီရောင်သီးလေးတွေလည်းသီးလာခဲ့တယ် When the village children tasted the strawberries, ရွာကကလေးတွေက strawberry သီးတွေကိုမြည်ပြီးတော့စမ်းကြည့်တဲ့အခါမှာ their eyes sparkled သူတို့ရဲ့မျက်လုံးလေးတွေတောက်ပသွားကြတယ် These are the sweetest strawberries ever they said ငါတို့စားဖို့သမျှထဲမှာအချိုဆုံး strawberry သီးတွေပဲလို့သူတို့ကပြောကြတယ် And Pip realized something very important အဲ့ဒီအခါမှာ Pip ကအရေးကြီးတဲ့အချက်တစ်ချက်ကိုနားလည်သွားခဲ့တယ် Being different wasn't a weakness တခြားသူတွေနဲ့မတူပဲကွဲပြားနေတာကအားနည်းချက်မဟုတ်ဘူး Growing slowly wasn't failing ဖြည်းဖြည်းမှန်မှန်ကြီးထွားတာကလည်းကြာရှုံးနေတာမဟုတ်ဘူး And sometimes တခါတရံမှာ the smallest seeds grow the sweetest gifts အသေးငယ်ဆုံးမျိုးစေ့လေးတွေကနေအချိုမိန်ဆုံးလက်ဆောင်တွေကိုပေးနိုင်တယ် From that day on အဲ့ဒီနေရာစပြီးတော့မှ whenever a new seed felt worried မျိုးစေ့အသစ်ကလေးတွေကစိုးရိမ်ကြတဲ့အခါတိုင်းစိုးရိမ်ပူပန်တိုင်းမှာ Pip would whisper from the garden Pip ကဥယျာဉ်ထဲကနေအမြဲတမ်းတိုးတိုးလေးပြောလေးရှိတယ် Take your time အချိန်ယူပါ Keep going ဆက်ပြီးကြိုးစားပါ You are growing even when you can't see it yet မင်းတို့မမြင်ရသေးရင်တောင်မှမင်းတို့ကတကယ်ပဲကြီးထွားနေတာပါဆိုပြီးတော့မှသူကလှမ်းပြီးပြောလေးရှိတယ် Moral of the story ဒီပုံမြင်လေးကနေပြီးတော့မှရတဲ့သင်ခန်းစာကတော့ Everyone grows at their own pace လူတိုင်းဟာကိုယ်ပိုင်အရှိန်အဟုန်နဲ့ကိုကြီးထွားရှင်သန်နေကြတာ Be patient စိတ်ရှည်ပါ Keep trying ဆက်လက်ကြိုးစားပါAnd believe in yourself. မိမိကိုယ်ကိုယုံကြည်မှုရှိပါ You don't have to grow as fast as anyone else. You just have to keep trying. Always think this way. I grow in my own time. I don't give up. I'm special in my own way. See you in next video. Bye bye.